Lawv zoo li cov hlua uas Tswv Ntuj no, Ntxwg Nyoog los Tswv Ntuj yeej tuav rawv ib leeg ib txoj hlua no. Lawv yeej yuav hlub ib hnub xwb xwb rov qab no txoj hlua tas thaum twg lawv txiav tus twg txoj ces tus twg mus xwb os. Es kom nco qab ntsoov tias txoj kev tuag no peb txhua leej txhua tus yeej zam tsis dhau na. Es yog kuv yuav hais koj tus tub hais koj txoj kev txom nyem txoj kev tuag no kuv yuav tsum dhia dhau txoj kev ntawd. Tiam sis kuv ntseeg tau tias peb dhia tsis dhau txhua tus no na. Kuv ncaim hnub no tag kis koj yuav los ntawd kuv qab lwm xyoo koj yuav los. Tej zaum hnub no kuv ncaim kuv cia li tsaug zog tuag lawm. Tab sis lwm xyoo koj los no cas koj raug zeb tsoo raug cav ntaus, tes taw tu tag, tej zaum poob nte tuag, tej zaum raug kheb raug soj noj, tej zaum cia li nrhiav tsis tau koj lub cev nyob tom pas dej lawm, peb tsis paub txog. Es yog li ntawd no ces kuv xav kom peb cov phooj ywg cov hais lus nyob xov tooj cua twg los xij, lo lus yus hais tias luag tus tub tuag mas hais nyuaj noj tsis tau tag. Tab sis yog koj tus tub no tuag ne, koj mob siab npaum li cas? Es yus twb tsis ntsuas hais tias luag tus neeg tuag thiab yus tus neeg tuag no yus mob siab li cas. Sim neej yus tub yus kiv tsis txawj tuag, yus niam yus txiv tsis txawj tuag mas yus mam hnyo na tij laug Neej Thoj cov phooj ywg na. Yog hais tias koj tub koj kiv yeej txawj tuag, koj niam koj txiv yeej txawj tuag mas kom txhob hnyo, yus yeej txawj tuag mas kom txhob hnyo. Es peb Hmoob yuav tsum paub txog cov ciaj ciam ua neeg nyob hauv lub qab ntuj no uas Tswv Ntuj yam saub tsim peb los na. Txoj kev tuag peb yeej dhia tsis dhau na. Txoj kev tuag nyob kiag ntawm yus lub xub ntiag. Mas peb tuav ib leeg ib txoj daim ntawv na, tej tug nws cia li tsaug zog tuag, tej tug ntog tuag, tej tug siab sib tsoo tuag. Muaj tej tug cia li mob mob rau oxygen plaub tsib hlis tim hoo mas tuag, tej tug mob stroke tuag. Qhov ntawd qhia tau hais tias yus pom luag tuag mas yus hais tias zoo hais kawg. Tab sis hnub yus tuag es kuv yuav ho hnyo koj no koj xav li cas? Txoj kev koj hnyo luag es luag rov qab hnyo koj no koj yeej tsis xav yuav tib yam nkaus. Kuv ntseeg tau tias peb cov phooj ywg saum no na, yog nej hnyo ib tug neeg twg los cov phooj ywg sab tom no pov tso nej hnyo ib tug neeg twg, tab sis txog hnub koj lawv hnyo koj yeej xav yuav cov hnyo tib yam. Ces qhia tau hais tias ua neeg yog koj noj mov poob plab haus dej poob cia yog ib tug zoo txiv neej yawg los, txoj kev kab mob tuag kev ploj kev tuag tsis tau hnyo rau ib tug ib leeg ib tug twg. Koj hnyo kiag ib hnub twg koj yuav txom nyem tshaj qhov qub ntxiv. Qhia tau tias koj txoj siav yeej tsis yog siav nyiaj siav kub ne, txoj siav ne yog siav neeg. Thaum twg Tswv Ntuj rho ces mus xwb. Es ua neeg nyob no mas kom nco ntsoov hais tias yog kuv hnyo koj los koj yeej tu siab txaus, koj hnyo kuv kuv yuav tu siab txaus. Tab sis nco qab ntsoov hais tias yog koj hnyo ib tug Hmoob twg nyob rau lub ntiaj teb no tias nws tus tub tas sim neej, nws tus tub tuag zoo koj siab na. Kuv xav lawm hais tias tsis zoo ua neeg nyob lawm na, noj tshuaj tuag zoo dua lawm. Koj txawm nyob nrog koj tsev kwv tij los tsis tsam dab tsi, koj txawm tuag los tsis tsam dab tsi, koj txawm nrog Hmoob nyob los tsis tsav dab tsi ntxiv lawm. Koj txawm tuaj tham lus yuav nyiam nkag los tsis tsav dab tsi ntxiv lawm. Koj txawm yuav nrog Hmoob nyob koj yeej nyiam ua huab tais Hmoob los tsis tsav dab tsi ntxiv lawm. Vim tias hauv yus lub siab na, nws tsis muaj qhov nyuj pib tham kev ncaj ncees, nws muaj qhov dirty tsis ncaj ncees rau yus haiv neeg thiab yus tsav neeg. Nej puas paub txog Amelikas lub neej na? Xu Viaj thiab Amelikas thiab nim no lawv cov no ua tsov ua rog es phom nrov rhiv rhev es neeg tuag pawg lug, lawv mus txog ntua ib tug Nyab Laj tuag ntawd, luag tsis loo phom kom tuag na. Luag rub rhe tus Nyab Laj ntawd los rau tom no, luag rho loo tshuaj nkaug tsuag tsuag tau, luag coj loo rau hoo mom tes taw txiav tag lawm hnub xoom kham xeej xub, luag rov qab cob tus thab ham ntawd tus no tu taw tu tes peb muab cob rov qab los rau nej peb kho zoo. Peb Hmoob yuav tsum paub lub nab cai hav xaj, hav xwm txheej ma nus uas muaj lub siab loj thiab dav npaum no. Es cov phooj ywg uas nej tham txog tej neej thoj tus tub xiam nej hais hnyo na, noj tshuaj tuag na, kuv hais rau nej na. Hmo no muaj tshuaj noj tshuaj ntxuav nyiaj na. Koj muaj ib tug tub ntawm koj tes koj tuav rawv koj hlub npaum li cas nws tuag koj puas mob siab mas? Why you say that? Ua cas koj thiaj hais cov lus ntawd na? Tsuas yog koj tsoob koj tus poj niam los koj deev koj tus poj niam yug me nyuam es koj tsoob kom zoo nyob es muaj xwb mas koj thiaj tsis khuv xim na. Tiam sis txhua tus txiv neej Hmoob uas muaj me tub me nyuam hauv lub siab lub ntsws yog yus sib deev xav kom tau tub tau kiv es koj tus tub tuag koj yeej mob siab xav. Tsuas yog cov neeg tsis muaj siab muaj ntsws es sib deev kom zoo nyob es yug tau tub tau kiv es yuav nyiam tuag los kav liam mas cov no tej zaum tsis khuv xim. Tiam sis cov xav li ib yam li kwv Phom Vwj thiab los Phom no xav na, kuv ntseeg tau lawm hais tias yog koj tham koj yuav tau koj tus poj niam muaj tub muaj ki koj yeej xav kom muaj tub muaj ntxhais tsis xav kom nqaij sem roj nchuav na. Yog li ntawd qhia tau lawm tias yog peb txhua leej txhua tus pom ib tug Hmoob twg tuag peb zoo siab thiab peb nyom na, qhia tau lawm tias koj tus me nyuam tuag no koj puas khuv xim na? Lawv tus tub tuag no koj khuv xim npaum koj tus txoj sia pluam plhuav na. Lawv tus pluam hnub no tag kis yog koj tus na. Lawv mob siab npaum cas ces koj mob siab npaum li ntawd. Ua ntej peb tham cov lus peb yuav tsum paub hais tias lawv tus tub xiam no lawv mob siab npaum li cas, yog peb tus xiam peb mob siab npaum li cas. Kuv ntseeg tau tias tus neeg nyog koj tus tub xiam ntawd na, tsis muaj siab muaj ntsws na, tej neeg Thoj na. Nws tus tub tuag tej zaum nws tsis quaj na, nws tsis khuv xim na. Tej zaum nws deev kom zoo nyob xwb, nws tsis deev kom muaj na. Tiam sis cov zoo niam zoo txiv uas zoo Hmoob nyob lub teb chaws Amelikas no, cov uas xav kom muaj tub muaj ki tsis zoo es yug tau los es xav ncaim lawm xwb na, txawm yuav nyiam nws tua nws tus kheej, txawm yuav nyiam raug tsheb sib tsoo lov tsawm tub sab tua los xij, yeej mob siab mob ntsws tib yam. Es kuv xav faib los tias hnub no lawm tod na, tus Hmoob twg yog hnov ib tug Hmoob twg ncaim lawm es nws nyog thiab, tus ntawd kom noj tshuaj tuag tsis yog Hmoob lawm na. Kuv xav faib los rau peb cov phooj ywg saum no, nrog rau cov nyob tom tej Nom Pov lub xov tooj cua tib yam. Hnub twg nej pom tus neeg ntawd thov muab duab thaij, muab camera thaij coj los rau YouTube peb xav paub na, xav pom tus neeg ntawd seb yog leej twg. We want to see his face. Xav paub nws lub ntsej muag tias zoo li cas. Ua li nws puas yog ib tug muaj poj niam muaj tub muaj ki muaj cuab muaj yig thiab muaj poj lag tub se. Kuv xav paub seb nws tus tub tuag thiab nws tus ntxhais tuag no nws puas quaj na, nws puas mob siab na. Tswv Ntuj yeej yuav muab txoj hmoob no, txoj koob txoj hmoov no rau koj li os. Yeej dhia tsis dhau li na, koj kev tuag. Kwv Thos Npwj tuag hnub no tag kis koj yeej yuav lawv qab los li. Cov tib neeg siab phem mas kuv xav kom txhob rawm tuag. Kuv xav kom laus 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 noj quav tsuab quav mas tuag na kwv tij neej txhoj. Es kom mus tom hoo maum es cia li lam hle ris hle tsho liab qab es tsis muaj neeg twg tu, tub ki tuag tas tshuav nws ib leeg. Nws cov tub cov kiv yug nws yug no yeej tuag tas tshuav nws tsis muaj neeg twg saib xyuas na. Kom nws thiaj paub hais tias txoj kev txom nyem hauv lub ntiaj teb no tub ki tuag tas tshuav nws ib leeg tsis muaj neeg twg saib xyuas. Ua neeg nyob lub ntiaj teb no, Amelikas thiaj li haiv neeg cov neeg muaj siab muaj ntsws na. Txawm koj thiab kuv nyiam ua tsov ua rog tiam sis koj neeg raug mob los kuv yeej rub los kho. Nej puas pom peb cov Hmoob Nyab Laj ntes tau ib txhia nyob rau tom Nyab Laj teb lawv thaum xoom kham xeej xum lawv pauv xaj lawm ntxawv no lawv muab rov qab coj los sib hmoov na. Es sib tham li no xwb kuv hnov coob tus tham txog tej neeg Thoj tom Nom Pov tshoob. Kuv xav tias kuv xav muab laj los faj tej Nom Pov, tej Nom Pov koj los noj tshuaj tuag nyo thiab na. Tsis zoo ua neeg thiab os. Kuv tsuas tham ib lo lus no rau nej sawv daws peb cov phooj ywg. Kuv xav kom cov tub hluas uas tham lus ntawd qhia niam qhia txiv npe pog koob yawg koob na, peb thiaj paub na. Es ua neeg nyob no ua cas yus pom luag tuag yus thiaj yuav hnyo luag? Koj txoj sia puas yog sia tooj sia hlau na, yeej yuav txawj pluam ib hnub na. Ua neeg nyob no peb yuav tsum pom qhov no na. Muaj tej tug tib neeg mas kuv tsis paub tias yog koj hais tau rau tej laus neej Thoj mas tej niam thiab txiv tuag mas tseem tias tau nqaij noj xwb na. Es nco qab ntsoov hais tias txoj kev tuag na Tswv Ntuj yeej maim ib tug lej rau koj thiab ib tug lej rau kuv. Tus lej ntawd wb yeej tuav rawv ntawm tes dhia tsis dhau na. Tsis paub hnub no thiab tag kis up and down. Es yog ntawd kuv xav muab lo lus no educate rau peb tsoom phooj ywg thiab cov uas hnov na, es kom paub tu siab hais tias luag mob siab npaum li cas, yus tus ntxhais pluam plhuav txoj sia pluam plhuav ntawm yus tes no yus hlub npaum li cas. Kuv ntseeg tau lawm hais tias cov muaj tub muaj ki lawm na, yog tub ntxhais koj tus ntxhais nrom siav nrag tim hoo maum tus tub nrom siav nrag, txhob sim yuav tus koj tuav rawv tes na, kuv ntseeg tias peb cov neeg muaj siab muaj ntsws quaj txhua tus tu siab txhua tus na. Nws tsis tham hais tias lawv tus tub tuag zoo kuv siab na, koj tus tuag yeej mob koj siab tib yam. Es kwv Thos Npwj cov lus txawb tseg li no tso rau koj tau tij qhib lub qhov rooj rau nej os.